А в Киеве я была вице-президентом по входящим стажировкам. Всем привет, меня зовут Адалет, я вице-президент по корпоративным отношениям Асика в Киеве. Я представитель организации Асика в Киеве, в данном минулом вице-президент Марка. Всем привет, меня зовут Марк и сейчас я вице-президент по управлению талантами Асика в Киеве. Всем привет, меня зовут Рома, я вице-президент организации Асика в Киеве по исходящим специальным профессиональным стажировкам. Привет, меня зовут Виктория Мудрак и я президент по кальному комитету в Киеве. За время своего опыта я познакомилась с очень многими людьми и что дало мне

ASIC стал для меня домом, где я нашел своих близких друзей. У меня получилось управлять организацией, разбираться в юридических штуках. И все это вместе с людьми, которые разделяют то, что ты, собственно говоря, делаешь. Насправдивая организация для меня была величезной, величезной, потусной платформой, которая позволила мне развиваться в различных сферах. Я давала страх в личных выступлениях, я керевала команду, я делала что такое маркетинг. I even talked to foreign people and improve my English. И очень-очень-очень много вещей. Что мне дала? Касик не дал международность. Что такое международность? Это возможность, э, не выходя из дома иногда, находясь тут в Киеве, пообщаться с людьми с разных уголочков этого мира. За пріомовлю перебування в організації я поняв своє призвання в житті. Рекомендую її вам. Я знаю точно, що Айсі зробив мене такою, якою я є зараз. Я знаю точно, що я почала краще розуміти себе, усвідомлювати свої сильні та слабкі сторони, і точно знати, над чим працювати, щоб бути успішною в майбутньому. Я знаю точно, що я навчилася комунікувати з іншими людьми, доносити свою ідею і розуміти, що ми можемо разом зробити дуже багато крутих речей. Я почала вміти знаходити рішення для будь-яких проблем. І я знаю точно, що немає таких ситуацій, в яких немає виходу. І я знаю точно, що я усвідомлюю світ, наскільки він великий, і наскільки я можу принести щось в нього також. Я знаю точно, що айсек зробив мене такою. Я знаю точно, що айсек виховує в мені лідерство. Я бажаю вам також виховувати собі лідерство. Жанайсек.